Cubadak di tangah laman, dijuluak jo kayu jati, lah masak mako dibalah. Usah lamo Bapak di laman, kami mananti jo hati nan suci, dipersilahkan masuak ka dalam ruangan rumah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sutamu